CNDD-FDD ganza, abagumyabanga komera. Ubu rero mugira rero mushireho indongozi zikora zikoreye kuri rya bwirizwa shingiro mwitorera. Yemwe nagira ndabasabe mutore indongozi nziza zibakunda namwe muzikunda, kugira ngo zibe indongozi z'abavyeyi. Umukuru w'igihugu aba umuvyeyi, musitantera aba umuvyeyi, buramatari aba umuvyeyi, umukuru w'umutumba aba umuvyeyi. Abanyepolitike b'iyindi migambwe ngaha mu Rumonge ndabasabe, ndetse ndabisaba n'abanyepolitike mu Burundi bwose bariko barahiganwa, duhiganwe umutima uri mu nda. Erega hazotwara umwe. None reka ndabaze nk'ubu mwebwe ngaho iwanyu musubiranyemwo, bajya mpora numva ngo bagiye gukubita abantu, none azoba minisitiri ga yemwe uwo muntu? Nimumbwire ingene ushobora kwambara icaha co gukubita umuntu ukamukomeretsa, mugu utazoba n'umuyobozi mukuru w'ishirahamwe, ntuzoba na diretere w'ishuri, kuko ababigira nasanze si n'abantu bize n'amashuri menshi. None kugwana utazoba n'umushikiranganje, utazoba umuyobozi mukuru, ntuzoba na musitanteri, ugaca uja gukubita mugenzi wawe mubana musangira. Urumva ingene witeranije ga ntuzewe? Abo ni bene ba bandi y'amatora aheze baca bomoka ngo ndagowe kubera ibibi yakoze. Nagira ndabahanure, mubahanure. Umuntu ntari no ku rutonde rw'abashinga amateka agaca akubita mugenzi we, none aba ariko arondera iki? Aba ariko arondera iki? Abanyamigambwe muze mwumviriza abakuru, iyo duhuye muhora mubona amafoto dutwenga. Bishika gute ko mwebwe ngaho mu mitumba iwanyu muryana? Uwutwara umugambwe ku mutumba kuva ubu nakundane n'uwutwara umugambwe wundi, abantu babafatire kw'akarorero. Ariko izo ntovyi rero dusaba leta, ntihagire umuntu atoba ngo aducikane, bamuhane, kuko demokarasi ntibisigura kugwana. Demokarasi no gushyira imigambi imbere, hanyuma abarundi bagatora. Hariho abo babonye mu migambwe iwabo bagiye gutora uwundi mugambwe bacavuga ngo uwo mugambwe wabivye amatora. Ninde yababwiye ko abarundi ari ibitungwa vy'imigambwe? Tugerageze mu mitumba iwanyu, abakuru b'imitumba pfuma mukoranya abaserukira imigambwe ku mitumba iwanyu. Uwase yigize ahagarama ruganda, mutabaza abajejwe umutekano n'abajejwe ubutungane babahane, ata n'umwe baravye. Jewe savye abagumyabanga, yemwe mwabagumyabangamwe, kurya mumaze iminsi mwihangana, ndabibona ndabikurikirana, mwihangana ahubwo mugire urunani rwo guhanura, urunani rw'abahanuzi, mubwire muti ere guheza kugoka ibigori bikera, guheza kugoka ibigori bikera. None uzoca ujahe kuri kuriteranya n'ababanyi? Uzoca ujahe amatora aheze? Abo bakuru mu migambwe bazoba bashinga amateka b'abashikiranganje, none wewe uzoca uba iki? Mumubaze gutyo nyene, mumubwire. Erega umuntu iyo ariko akora ikibi ntumuhanure, apfuye urupfu rwiwe ruguharugwako, ariko wamuhanuye akananirana, urazosubira umuhanurire mu rukinja rw'abagabo. Niyananirana icumuro ciwe kikamujana mu rupfu, urupfu rwiwe ntiruzoguharugwako. Gerageza rero umuhanure, mwigumye muhanura, muhabera abagabo n'akare muri abagabo, muhabera abagabo. Hasigaye iminsi mikeyi, abo babaye nk'abantu umenga ni ivyihebe, hasigaye iminsi mikeyi ngo imyiyamamazo ihere, ngira ngo bazotekereza shetani izoca itaha. Dusenge cyane, nivyo bizotugira neza. Ejo nitwatsinda ntuzoce kugara ngo we muri mu mugambwe watsinze. Uribuka yuko aho uri uhari kubw'Uburundi, ntuhari kubw'umugambwe. Ico nico cabuze. Iyo tuvuga Uburundi bwa bose, si Uburundi bw'abahutu. Iyo tuvuga Uburundi bwa bose, si Uburundi bw'abatutsi. Iyo tuvuga Uburundi bwa bose, si Uburundi bw'abatwa, si Uburundi bw'aba canke bw'abariya, ni Uburundi bw'abarundi, nta kindi. Ivyo uza kongerako uba uriko uratakaza umwanya. Tuzoshira nahe? Tuzoshira nahe? Imana yaturemye ibona ko dukwiye kuba uko turi. Kurondera rero gukumirana twebwe nyene ubwacu, kiretse ko bikoreshwa n'ababa bafise ubutegetsi kugira ngo babwigumizeko, banunuze imitsi y'abanyagihugu, nta kindi. Hirya y'ejo twaryanye dupfa amazuru ngo turabahutu turabatutsi. Uyu munsi inganda zigwa ziratikira ngo ibipinga ngo ibiki kubera imigambwe. Ivyo tubigumemo gushika ryari? Ayo maraso yagasesetse, iteka yateye Uburundi ni rihe? Hari iryo? Uyu munsi Abarundi ntituri nk'abakumiriwe kubera iyo nyifato. Uyu munsi imigenderanire yifashe gute? Abanyagihugu mukavuga ibyo mwipfuza, hamwe bakavuga ibi, ahandi hariya. Abantu bavuga ati rero iki aka kamo k'abanyagihugu nimukumvirize, ngo muramuraba neza nawe ngo gakoreshwa n'abakoroni. Abakoroni baheye, abakoroni baheye. Mbega aha ko mwahora mwimba inzahabu mukubaka amazu mukagura amamodoka, uyu munsi ko zimbwa n'abazungu, iyo zica murahazi? Ingaruka y'uko kwimba izo nzahabu, je ko ataterambere mbona ngaha no mu gihugu, simbona akarusho kubera inzahabu yimbwa n'abazungu. Mugabo imvugo ngo abakoroni abakoroni, mumenye no kuzirikana ku catsi muti kuki abari kwisonga mu gukoresha iyo mvugo, murabaze mwumve. Abana babo biga mu Bufaransa, biga mu Bubirigi, biga muri Canada, biga muri Amerika, biga hehe. Babandi baje kwirukanka ngo baraheneye amakungu, abana babo bakumbagara hariya mu mashuri atagiramwo n'intebe. Sasa ujanja huo utakoma lini? Tuzirikane ku katsi ingorane zihari, twoye kuzibona tuje mu zindi ngorane zitariho ngo abakoroni abakoroni. Abakoroni bavuye mu Burundi muri 62. Murazobaza muri kahise ku Burundi muri icyo gihe cyose, nimwumva hari ahantu mu Burundi batemye inganda zigasasikwa muri icyo kiringo c'ubukoroni, muze muhambwire nanje. Nimwumva ahantu muri icyo gihe cy'ubukoroni abantu bafashwe bakicwa bagatabwa mu nzuzi, nanje muze muhambarire, ngende nanje mbaze, ntohoze nanje mmenye. Nimwambwira ahantu muri icyo gihe cy'abakoroni umuntu bafashe bakanyuruza agafatwa n'abantu bazwi, bukeye bagatora ikiziga ahanaka, ubutungane ntibukore, muze mumbwire muti koko ingorane dufise twazitewe n'abakoroni. Mugabe ingorane dufise uyu munsi, nitureke kwidigadiga, nitureke gukwepa ibibazo. Ingorane dufise uyu munsi tuzifise kubera bimwe bandika ku mpanda ngo nticira ubwoko, hica intwaro mbi. Nizo ngorane dufise. Iyi ntwaro idashobora gukingira abitwara ngo ikingire n'ivyabo. None uyu munsi ubutare ngaha iwanyu, inzahabu, amatongo ntibabashumbushe, iyo za Kayanza, za Ngozi, hirya no hino, uwo mwimbu uva mu butare, ko tutabona amabarabara yubakwa, ko tubona amabarabara yabaye ibinogo gusa umenga ni imbugu, ko tubona hirya no hino amashure abana bicara hasi ata ntebe ziriyo, ko tubona hirya no hino mu mashuri ata bitabo biriyo, umuntu ko agwara ngo we kugira uvugwe ngo nimakuce mu Buhindi. None amafaranga ava muri ivyo akora iki nimba tudashobora natwe gutera imbere? Aho hose murajye imibano. Uburundi bwa bose ni ivyo bibazo buza gutorera inyishu. Uburundi turabarimyi, turaborozi, mugabo abarimyi turenga 90%. Sinibaza yuko turiko turatera imbere nitwabandanya uko tumeze. Ibigwati by'amahoro byaraje, ahubwo biha abakene babikeneye, bakaza kuzana abategetsi Bujumbura akaba aribo babibaha, ntibaza kuhaba. Mugabo ayo mabati yaje nk'imfashanyo ku gihugu, Yari gufasha abantu bantaho nikora bayaha bifise, impera n'imperuka za nzu ziba imisaka zisenyuke. Ntushobora kubwira abantu ngo ndiko ndabateza imbere kandi udashobora kubona ingorane barimwo, ugashaka abagize amahirwe barushirizaho kuyagira, abatarayagira nabo ugashaka bagume bibira mu bukene no mu bworo. Uburundi bwa bose ni Uburundi butahura yuko Abarundi tutari zinga, ni Uburundi butahura.